Anai Jrai New Free, bơni abih bang ayŏng plei pla khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Yua anŭn hrơi anai hmâo mơ̆ ayŏng adơi ƀuôn sang Dega ta lĕ, tơña ră kơ mơi kơ bruă lĕ arăng mă kơ pul Yuan. Bruă djă bruă kơ tơlơi nao pơ anih čar Chile. Anŭn ñu ta ƀuh ñu nao čar arăng. Chile anai bruă kơ ñu nao, ñu nao kiăng tơlơi hợp tác, anai tơlơi sĭ mlĕ lŏm ta. Samơ̆ tơlơi anai lĕ hmâo tơlơi gun đăk hĭ. Hmâo găp ñu lĕ jing mă gŏ mơnê čar Chile. Anŭn hmâo ayŏng adơi tơña hiư̆m pă lĕ ñu kơdih, ƀing Yuan anai kơ kơna Yuan hiư̆m ƀơi. Kơ lĕ abih bang bruă hơdră ayŏng adơi ƀuôn sang. Tui kiaŏ tui tơlơi phiăn čar ƀơi ñu soh, tơlơi phiăn anŭn kơ phat kơđi ñu. Tui kơ mơi dŏ čar Thái anai. Tơdah mơi soh, ih ƀuh ayŏng adơi ta soh ƀôdah kơ gĕt gĕt anŭn. Thái, phat kơđi kiaŏ tui tơlơi phiăn Thái. Ƀu djơ̆ kiaŏ tơlơi phiăn Việt Nam ôh. Pơ Việt Nam ñu soh tơlơi čar Chile. Hiư̆m pă lĕ, khŏm čar Chile phat kơđi kơ ñu kiaŏ tui kơ bruă ñu ngă mơ̆n. Anŭn rĭm čar ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn. Ƀu kơ tơlơi ayŏng adơi ƀuôn sang ta tơña kơ bruă lĕ hợp tác ƀôdah tơlơi sĭ mlĕ ƀôdah mŭt tơma nare mơni mơnă ñu dưi mŭt dơ̆ng mơ̆n. Tơlơi dưi anŭn ƀôdah ƀu dưi. Tơlơi anai dưi samơ̆ kiăng mơak tui hlâo ƀu hmâo ôh. Yua hơget lĕ tui anŭn lĕ. Khă dah tui Việt Nam hăng Mi tơ mơ̆n tơlơi blah ngă. Chiến tranh hlâo dih thŭn 75 hlâo kơ anŭn, thŭn 68, 67 anŭn. Tơlơi blah ngă. Hlâo kơ anŭn, djai lu mơ̆n. Samơ̆ truh anai hiư̆m pă, jing tơlơi hòa giải. Samơ̆ hmâo mơ̆ mơ̆ng pran jua dŏ hil, yua hơget lĕ. Yua ñu ƀu kiăng pơdah či kơ jing. Samơ̆ ñu yua mơ̆ng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, ƀôdah sĭ mlĕ anai dih. Ñu hạn chế biă. Laih dơ̆ng ñu áp đặt mơ̆ng tơlơi phiăn. Tơlơi phiăn ñu mơ̆ng čar ƀơi soh. Ñu khŏm áp đặt tơlơi phiăn anŭn yơh, kơ tơlơi thực thi kơ bộ luật nhân quyền. Anŭn yơh. Anŭn tui Việt Nam lĕ ñu hmâo thâo ôh kơ tơlơi soh, kơ tơlơi arăng yap ñu sa čoh boh, sa boh čar. Kơnuk kơna phŭn dah ană ƀuôn sang đuč đač ta, tơlơi anŭn arăng ƀu tơña yap ôh. Anai hiư̆m pă lĕ, anai lĕ jing ñu tam yơh pô phŭn kiaŏ kriê lŏn čar Việt Nam. Anŭn anai kiaŏ kriê hiư̆m pă, khua ñu anŭn hiư̆m pă, ñu soh hăng bơnai hiư̆m mă gŏ bơnai čar Chile. Anŭn arăng phak prăk anai ñu ƀu ka ƀu thâo dơ̆ng ƀơi ôh, krah mơ̆ pă hrơi anai. Arăng dŏ yăm kơm tơ ñu, ƀơi anih čar ñu dih. Laih dơ̆ng djăp dram gơnam arăng ƀing đại sứ kơ tơlơi Việt Nam, Hội đồng Việt, lĕ mơ̆ kơ tơlơi Sơn, lĕ mơ̆ kơ tơlơi luật, kơ tơlơi rơkâo tơlơi pap brơi čar Chile anai lĕ kiăng pap brơi kơ mơnuih Việt Nam phái đoàn tơ ñu mă bruă trŭn ƀu djơ̆ tui tơlơi phiăn ôh. Anŭn tơlơi arăng lĕ dưi pap ƀu djơ̆ ƀu dưi ôh, samơ̆ khŏm bồi thường danh dự arăng. Khŏm pơhiam kơ tơlơi kơnuih arăng hmâo hơdip. Yua dah čar arăng lĕ Chile anŭn ƀu hmâo tui Việt Nam ôh či. Ñu pơmĭn tui ñu ngă tui lŏn čar Việt Nam tui čŭt sum ao hơhang ƀôdah tui hluai kiăng ruai yơh. Arăng pia anŭn mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ƀôdah kơt anŭn ñu tui hluai ñu mĭn kơ ngă tơl ñu mĭn. Samơ̆ ñu thâo ƀuh ôh hơdră kơ čar arăng ñu phara hăng čar Việt Nam. Arăng thâo arăng tơlơi răn čar arăng tự do. Samơ̆ mơ̆ng tự do hmâo mơ̆ mơ̆ng tơlơi khuôn khổ rồi quyền riêng tư arăng. Anŭn yơh. Samơ̆ ih ngă nao pơ čar arăng ih lĕ čar Chile mơak, ƀôdah čar Mi mơak, ih ngă tăm rơkiao tơlơi phiăn arăng tăng mă mơ̆. Ƀu yơh. Anŭn yơh. Tơlơi čar arăng lĕ tơlơi mă tơngan, ƀôdah tơlơi kuar čum, hăng tơlơi čĕ kiăm nơ̆ rê tơlơi bình thường đôč. Samơ̆ ih nao mơ̆ng dlăm anŭn ñu kơ quyền ñu mă ih, thậm chí ñu phak prăk ih. Lŏm ta ñu ngă, ƀu yơh. Ñu kiaŏ tơlơi phiăn. Nước Mỹ lĕ ñu hmâo tơlơi phiăn ñu lĕ ñu kiaŏ tơlơi năng ñu mơ̆. Ƀu djơ̆ ôh tơlơi phiăn rơkiao tơlơi quyền con người ñu tăm hiư̆m pă. Tui lĕ hmâo quyền prŏng tăm djă phao pơnah. Ƀuh arăng kiaŏ mă arăng anai dih hmâo ôh. Tui đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, Hà Nội, ñu trŭn pơ Mi, pơ čar Chile, ƀôdah čar Mi lĕ ñu pơmĭn, sĕ anŭn yơh, tŭng tŭ yua tui hluai kiăng ĕp, bơnai hiam hă, bơnai čơđai, bơnai tha, bơnai prŏng tui hluai ñu ruah, ñu mĭn tui hluai ñu kiăng mă. Ƀu yơh. Hlâo dih, ƀa ngăn, nao čar Hàn Quốc, hmâo mơ̆ phái đoàn ñu đuaĭ kơdŏp hĭ. Ih lăng mơ̆ng anŭn phái đoàn lĕ arăng yap, djă bruă công ty, giám đốc anai dih. Yua hơget ƀu chịu tŭ hăng Đảng Cộng sản đuaĭ kơdŏp hĭ hlâo. Phái đoàn rơngiă hĭ mơnuih. Tui hơdip čar Hàn Quốc hlâo ƀu yơh. Yua hơget hlâo kơ anŭn ñu ƀu nao ôh. Jing tơlơi anŭn ñu ĕp cơ hội. Lu mơnuih Việt Nam, ƀing phái đoàn anŭn, Yuan anŭn kiăng, ta ƀuh ñu kiăng nao čar arăng samơ̆ ñu hmâo cơ hội. Cơ hội ñu lợi dụng mơ̆ng ñu nao phái đoàn anai yơh. Nao tham dự, nao họp, mơ̆ nao hội nghị anai ñu nao, mơ̆ng anŭn ñu lợi dụng. Mơ̆ng anŭn ñu tlaih yơh. Yua anŭn ñu rơmut sat. Anŭn tơlơi tŭm klôm ta ƀuh anai hiư̆m pă lĕ. Tui ayŏng adơi plơi pla tơña anai Yuan anai hiư̆m pă ƀing Chile anŭn kiăng phak ñu mơ̆n, tơdah ñu hmâo prăk hiư̆m ñu ngă. Tơlơi anŭn ñu hmâo, yua kơ lĕ ƀu hmâo lĕ, yua prăk anŭn prăk ană ƀôn sang. Arăng prăk, arăng phak ñu ƀôdah 1 triệu đô, ƀôdah 500.000 đô, arăng phak kơ ñu anŭn prăk tui ñu tŭ. Samơ̆ lĕ kơnuih Yuan pia danh dự kơ ñu, ñu ƀu hmâo dơ̆ng tah. Laih dơ̆ng đại sứ Chile ră ruai kơ bruă kơ̆m phái đoàn Việt Nam, ƀing nhóm ñu anai lĕ ƀu dưi nao mŭt tơma čar dih čar anai ôh. Kơ̆m 2 thŭn. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng bồi thường prăk. Djăp. Anŭn kah kơ̆m. 2 thŭn kah ñu dưi mŭt tơma anai hội nghị nao pơ čar dih čar anai. Ih ƀuh. Arăng ra lệnh, arăng trŭn hơdră sĭt anŭn. Tui ta ƀuh tơdah ta hmâo tlô. Ayŏng adơi ƀôn sang tơ Yuan anai ñu ƀuh tlô, hmâo tơlơi mĭn ñu mlâo mơ̆n. Samơ̆ ta ƀuh tơlơi anai anŭn ñu bình thường đôč ñu lĕ. Danh dự kơ ñu hiam klă kơ ñu ñu lĕ anai ƀuh yơh. Anŭn anai kâo hmư̆ hmâo sa čô gơyut kyâo kâo mơ̆n, ƀing Yuan ñu pô ră ruai. Nao čar Mi tăp năng ƀu khĭn khai ôh kơ ñu mơnuih Việt Nam. Đa khai hĭ Đài Loan, đa khai Myanmar, đa khai hĭ Thái. Anŭn ta thâo mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang, yua hơget ñu ƀu khĭn khai ñu mơnuih Việt Nam. Yua dah mơnuih Việt Nam lĕ ñu hơdip čar arăng ƀu hiam ôh. Tui kơ mơi dŏ pơ Thái mơsĕ mơ̆n. Ñu thâo mơ̆ mơnuih Việt Nam, ñu ƀu thâo ôh mơnuih Đêga Jrai dơ̆ng. Mơ̆ng tơña ñu ƀu thâo ôh. Mơ̆ng hmư̆ Yuan lĕ ñu mơnuih Việt Nam tăm ñu hil tăm yơh. Mơ̆ng blung mơi phrâo rai, 2018 kâo rai anŭn. Mơ̆ng Yuan ñu ƀuh ƀing Thái, ñu ƀuh lĕ ƀing mơnuih Việt Nam. Ñu ƀu yua mă phrâo. Ñu lĕ khul Việt Nam mơi sui ñu lĕ ƀuh yơh. Mơnuih Việt Nam ƀu hiam ôh ñu lĕ. Tơ hơnai ƀrư̆ ƀrư̆ dŏ sui anai lĕ hiư̆m pă. Ñu ƀuh thâo tơlơi hơdip ta hmâo ayŏng adơi ta thâo tŭm tač kơ tơlơi Thái ră ruai brơi ƀơi sang jơnum anai dih anŭn. Anŭn hơnai ană ƀôn sang ñu tŭ jum kơ ta ayŏng ƀôn sang. Pă ta nao ƀôdah anai dih anŭn thuê sang ñu ƀôdah ƀuh bruă ñu kâo tăp mă bruă ñu, ñu djru brơi ƀuh. Tăp brơi mă bruă ƀơi anai, ih brơi mă kơ anai, ih brơi mă công an. Ñu hĭ črâo brơi mă bruă đa. Mơ̆ng hlâo phrâo rai anŭn ƀuh ƀuh ñu ƀu kiăng tŭ jum ôh. Tăp năng ñu ƀuh ih ñu kiăng hiăp, kŭt hiăp lĕ. Ih ƀuh. Samơ̆ truh thŭn anai anŭn hiư̆m pă ñu dŏ. Ană ƀôn sang Đêga dŏ sui. Tơlơi anai ñu ƀuh yơh. Anŭn ñu thâo mơnuih Việt Nam, ñu yua Yuan Hà Nội. Anŭn ƀu hiam. Đe mơnuih anŭn ta anai jing mơnuih hải sản ta. Mơnuih cộng sản. Mơnuih cộng sản ta lĕ mơnuih ană ƀôn sang. Hơdip rĭm čar Yuan anai lĕ ƀu hmâo tơlơi hiam ôh mơ̆ng đưm dih. Anŭn mơi pơblang pơ kơ ñu, lĕ ayŏng adơi pơblang pơ hơnai lĕ jing mơak, mơnuih čar Thái anai ñu thâo kơmpŭ kơ mơnuih. Pơ ƀing Yuan tăm lĕ hiư̆m pă, ñu rai anŭn, ñu ƀu kiăng hiăp tăm ôh. Yua kơ ñu hiăp tăm lĕ. Ñu thâo mơnuih Yuan lĕ ƀu hiam ôh. Tơ thâo mơ̆ Việt Nam, ñu lĕ thâo Việt Nam. Samơ̆ ƀu thâo mơ̆ng Việt Nam tŭm djuai ania, yua anŭn ñu hil tŭm klôm. Anŭn čar Mi mơsĕ mơ̆n, ƀôdah čar Sri Lanka, ƀôdah čar New Zealand, ƀôdah Phần Lan, lu čar. Đa kơ mơ̆ ayŏng adơi ră ruai ƀu khĭn khai Việt Nam ôh. Khai mơ̆ng tơña Đêga đôč. Lĕ đa Đêga khu ƀơi ñu dŏ arăng ñu pơblang arăng thâo. Tơdah ih lĕ Việt Nam arăng ƀu dŏ jum arăng hil. Yua kơ tơlơi thâo pơčeh ñu tơlơi dŏp. Sa dơ̆ng tơlơi pơčeh ñu mă bruă ƀu hiam ôh. Ñu mă gŏ mŏ ih ƀuh pơ tơpul djuai ania Yuan tơlơi khua ñu yơh. Nao čar arăng ñu mă ƀu ñu ƀu ñu gŏ mŏ rơdŏng. Tăp năng hil wia kuang arăng ƀu yơh. Tơ anŭn arăng hmâo phak mă, phak prăk kơ dŭm trăm, dŭm chục nghìn, dŭm trăm nghìn đô. Arăng phak kơ ñu, phái đoàn kơ ñu anai. Anŭn kâo mơi mơčih ayŏng adơi ƀôn sang ră ruai, Jrai New Free, hmâo mơnit mông dơ̆ng ră ruai. Rơkâo khăp pap pih păng ih mơi ră ruai, tơlơi anŭn tơlơi čun biă, hmâo mơnit mông dơ̆ng, mơi mơthưr kơ tơlơi grăp hrơi mông, ană ƀôn sang sem lăng, kơ tơlơi tluh kơ Yuan, tơlơi hêñ mlâo kơ rĭm pô. Bơni ƀôn sang.